sept poèmes de Valérie Chapman, qui aurait aimé être là ce soir, je crois. C'est un très vieux monsieur, hein. Pas la pêche. Mauvais présage. Le 15 août 1959 à 8h22, pendant que je lui massais les pieds sur la terrasse, Sandre la Folle aux Jean Barquet, mon premier amour, fit rouler entre ses doigts d'ange une limace, aussi longue, aussi grosse, aussi aguichante que le cigare de Castro. Quelle belle bête, tout en s'interrogeant sur le devenir de la révolution cubaine. Magie noire. En tant que jogger solitaire fortement alluté, j'ai choisi implicitement mais nécessairement l'écho par-dessous la phrase et le souffle par-delà le verre, ce qui revient à lancer l'allusion par-dessus la jambe sans se dégonfler. C'est ainsi que j'entends la langue, façon zoulou, par résonance, le sonotone collé au porte-plume. Un coup de gong allume plus de feu qu'un long laïus liquide éructé par un barbacole quelconque. Ensuite par résurgence, l'écume aux lèvres et les naseaux dilatés, vrombissant de la tête aux pieds, en transe, bien décidé à en découdre avec l'affreuse exiguïté du discours contemporain. À vrai dire, je n'écris pas, je ventriloque à mots couverts. Pause. Quand vivre ne suffit plus et que l'ennui frappe à la porte, se faire fossile est un bon moyen d'atteindre sans se fatiguer l'âge vertueux de la Renaissance. Big Bang. Les étoiles qui tapissent la nuit sont comme ces fleurs qui tapinent dans le noir, frissonnantes car pleines de crampes, lasses d'être perchées depuis des lustres sur des talons trop hauts, fatiguées d'attendre le passage improbable de la comète cyclopéenne qui d'un coup de queue les projettera loin des trottoirs glissants de la Voie lactée. Avec leurs gros sabots. Pénétrer l'âme du peuple à la Chignole, c'est le fantasme de tous les candidats à la députation. Ces argoussins, qui ont au menu autant de gros mots que de longues intentions, ouillent, devraient pourtant savoir qu'on n'entre pas dans la carafe d'un électeur, via la trompe d'Eustache ou le gros intestin, avec une mèche de 16 et un tube de vaseline. Aïe ! Selon toute apparence, une idée transmigre. De nous mène en OM, couve, germe et mûrit. Comme le sentiment éprouvé lors du premier baiser posé sur le calice de la première fleur cueillie. Elle s'appelait Rose et avait un grain de beauté bien placé. 1 + 1 égale 1. À bonne chatte, bonne barbe. L'amour, c'est donnant-donnant. Le sein vaut la caresse, la cesse de la gourmandise. Aussi, ne te disperse pas, mon fils. Accule, car avec deux bidules, tu peux faire un machin. Ah, l'unisson, l'accord parfait. Va voir là-bas si j'y suis. Petit, je prenais tout au pied de la lettre. J'étais déjà fort mauvais poète. Je peux même dire sans rougir que j'étais con comme la lune. Je passais mon temps à chercher mon père sous les pierres du jardin, alors qu'il se trouvait dans la cuisine avec la voisine. Paranirvana. À l'approche du grand saut, les questions affluent, tombent à pic et par flaque dans la caboche du moribond. Qu'il doute, qu'il tremble, qu'il bave, qu'il bafouille, qu'il s'éveille enfin à l'hébétude. Mieux vous mourir idiot, la clope au bec, que vivre satisfait.